Сывлӑх ҫинчен хавшакрах ҫынсем вӑй-хӑватпа та, пултарулӑхпа та ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑманнине пурнӑҫра час-часах курма пулать. Шупашкарта пурӑнакан Екатерина Ворошилова та хӑйӗн тӗслӗхӗпе ҫакна ҫирӗплетет. Ҫак парнесене 23 ҫулти Екатерина нумай ҫул пухать. Пуринчен ытларах вӑл «Филантроп» фестивальте халӑх вокалӗ номинацире ҫӗнсе илнӗ кубокпа мухтанать. Конкурс сусӑрсем хушшинче чи пултаруллисене палӑртма пулӑшать. Катя мӗн пӗчӗкрен куҫ курманнипе аптрать. Апла пулин те вӑл велосипедпа ярӑнать, фортепиано, купӑс калать, сӑвӑсем тата кӗвӗсем ҫырать, юрлать. Вырнаҫрӑм чире варрине, савниҫем, илчӗре юрине. Хӗр вырӑсла калаҫса ҫитӗннӗ пулсан та чӑваш сӑмахӗнчен ютшӑнмасть. Ҫак юрӑпа вӑл Кӗмӗл сасӑ фестивале хутшӑннӑ. Унсӑр пуҫне телевидени тата радио ирттерекен конкурссенче те хастарлӑх кӑтартать. Ҫапла майпа ӑна федерацин пӗр телеканалӗ операци тума укҫа пухса пулӑшнӑ. Катьӑн куҫ курманнисӗр пуҫне пӳрисем чирлӗ. Йывӑрлӑхра ӑна амӑшӗ тӗрев парать. Ашшӗпе амӑшӗн, конечно, поддержать тумалла ачасене. Ҫын пек ачасене. И если, например, вот ӳкерчӗк ӳкерме пӗлет-иккен, если ташлама пӗлет-иккен, всякие бисерзавадма, если талант пулать ачасенчен пек, илсе ҫӳрес пулать вӗсене. Вот обязательно илсе ҫӳрес пулать. Потому что ача килсе ларсан вӑл все равно хӑйӗн, талантне как-то шала кӗрсе каять таланчӗ. Катя тантӑшӗсенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Вӑл Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренет. Тӑватӑ ҫул каялла хӗр Шупашкарти «Общественное признание» конкурсра ҫӗнтернӗ. Тӳресене унӑн пурнӑҫӗ тыткӑнланӑ. Катя малашне те ыттисене хӑйӗн тӗслӗхӗпе тата пултарулӑхӗпе хавхалантарас тӗллевлӗ. Кӗҫех унӑн ҫӗнӗ юррине радио хумӗсемпе итлеме пулӗ. Прошу днем согреться, мне большего уже не надо, уже не надо. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Никита Углев.